Napasamak gagayam ken kabsat ti maysa nga aksidente nga daytoy ket na-involve ti maysa nga Isuzu forward truck nga daytoy ket sigon dagiti intay nakasarsarita gagayam ken kabsat ket adda ko maitiiwasan na nga maysa nga nakamotorsiklo ngem di tameten nga nasapgud na iti maysa nga tent nga daytoy ket ayan wenno nakapwestuhan dagiti agpapaay nga nurse iti South Border Control iti probinsya nga Ilocos Norte. Nagsagabat isugat timuging ni Rosel Layugan, may sa nurse ken residente iti barangay 47A, Kabungaan, Lawag City. Kabayatan na naka-duty iti South Border Control iti probinsya nga Ilocos Norte. Kalpasan ang napasamak ti may sa road cross incident. Ang naka-involvan ti may sa nga Isuzu forward truck nga inmaneho ni Rogelio Sullivan, may sa company driver ken residente iti barangay Namnama iti Iliti Sinait, Ilocos Sur. Sigon ti istorya tinasugatan a nurse. Bali ti brami tate nga min circuit agtugtugaw kami tapos ada may nga client mi nga interview mi tatayen. Dati madama kami gin interview ada sumungad nga truck. Tapos sa bali nga lane ti nagnaan na derdiretso na maten sir. Kita tay nagpanik kami nagtataray. Tapos ada bigla nga nagbabangan landok kanyang iso ti mama iti yan timuging ko. Isot nakalaam mo. So ano't marikrik nam tatsan mo? Okay mat sir. Sigon ti palawag ti driver ti Isuzu forward truck ket kayat na alisyan ti sarsarunwen na kotse ngem dita nasapgud na ti maysa anaka en max ken nagderdiretso ti maneho na forward truck iti tent nga ayan dagiti frontliners iti nasao a lugar. DJ sir sidig kami di border ke DJ ti ko nagpreno adyo dayong datayin so DJ medyo adayo pala distansya ka DJ ko sir. DJ kotse, di likod na. Gumta tayo ko, diyan may agros ba mo di ka na. So nga binumba-bumba ka da, diyan mamuti. Kunta, ininsa ko di tatay nga ni DJ kotse sir ka, inyek sa brake ko, madi mo latay. So nga ko ka DJ, kinabig mo? Kinabig ko ba singing ko ka DJ barrier na. Hangkay met nga napataray. Haan sir. Oo. So ti sarsarunwen tate kotse. Naka-stop iso na sir. Oo. Nga nakapila J ko sir. So ipakita yu ko ma DJ pas sleep yung Di kang pay bimabatay sir ngam asla isardeng ko kuman sir nga datay ipreno ko ma. Madimot din sir agdiret sumot ko da. Okay. So tinagbaling nga problema ka DJ preno na hakim mo pet. Sir. Baka DJ lang diyan mo mamuti bubrak ta tayo sir. Okay. Ta inaramid ko maaming kabala nga ko sir ngam talagang ay ko ikamud tinara Diyan mo pamaya ko. Sigon ti investigasyon ti Municipal Police Station Badok ket agpapamyanan a direksyon ti Isuzu forward truck edin ta bigla anaawanan ti preno rason a dinarusdus na ti nakamuntar a tent kadagiti agpapaay nga health frontliners iti welcome arc ti Ilocos Norte. Hi, Sir Joey. Good afternoon. Daytoy self-road cross incident nga nangyari tatay agsapa. Tutay alas 9:15. Ada daytoy may sanga truck nga dinarusdos na daytoy nga tent tayo. Okay. Day pagmamanan dagitoy frontliner dita border. Yan may ti panagkandak tayo ti investigation. Daytoy gaya truck nga daytoy iman maneho ni Rogelio Sullivan. Daytoy may sanga Isuzu truck. Ket naawanan ti preno. Although na inayad mem. Ano dito yung sarsarunwen na kanung kotse. Kitain na amin, ibirok no na di aramiden na, gaputan na nga maigawidanen. Nakita na dito yung tent, di post-tent tent, ijay na nga imbangga. So ita nga nadarusdos na di jay. Kaya na, jay met ada dito yung posting di konti gripo ngay na-assemble as tent ngayon totally wreck timama ito yung may isang nurse nga frontliner
Iso ti mama ijay ulo na. Kaya nakaala ti lacerated wound. Ngayon intaray dagito'y RHU personnel tayo. Ita RHU. Kaya trinatar ni Dr. Kabading. Nadait may nga stitch. So, kastamet, dahito'y suspect in pantayo dito'y together with the truck. Oh, and imay dahito'y engineer, dahito'y company. The company daket NA company. Nga andati kontrata dahito'y MMSU. Di may auxiliary building gayam. Construction company na ito NA Ibarra Construction. Dati karga na ito lugan ti inem nga passenger dagito ket construction worker. Plus driver sa pito dami. Dumalan ti CT scan ti nurse ang nagsagapat ti sugat iti muging na. Tap na di kastak at makita ken maipasigurado ti seguridad ti salon at daytoy. Ada sir imbaga ni Dr. Ari nga inakagpa CT scan. Oo. Ma'am Leslie, as may isang health frontliner, kasano itikas lang marikrik nam ta despite nga mapaspasaran tayo iti rigat ti sitwasyon tayo ket kastoy pa iti maysa nakapay as a frontliner anat ti maibagam mo. Kailangan adu nga ano sir kasi met sa balyag di tinulong nohan nga da kami nga health workers ken di tumangan kakadwami nga pulis sir. Kalpasan ang nakapagsasarita, dagiti involved tinapasamak a road crash incident, ket napagnunumwanda nga amin ang magasto ti nurse ken dagiti damages, iti nakapasamakan ti disgrasya, ket ibaklay ti driver, ken ti pagtrabtrabahuan na a kumpanya. Nagpapatangda ket willing met nga bayadan da, doon niya dagiti expenses, pati jay CT scan, tagpa CT scan da ito yung nurse, ken bayadan na no na estimate damage na day 10. So nakipag-coordinate da iti engineer ti Pidgin, ni Engineer Domingo. So alright na diya estimate and then isettle da. Pag na-settle na, so yun ang close na yung investigation. So yun po ang nangyari kasi self-accident naman. Manipod iti South Border Control ti probinsya nga Ilocos Norte. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content at huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit, located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.